Azul fell-awen, azul imsefliden d wid i ɣ-d-iṭṭafaren di la chaîne-nwen JS Kabylie News. Nuɣal-d ar ɣur-wen tikkelt nniḍen s isallen imaynuten i icudden ar terbaɛt n la JSK. Di tazwara, ur tettut ara ad tabonnim di la chaîne akken ad ken-id-ttawḍen isallen am yal ass. Akken nwala tameddit n wass-agi, tarbaɛt n la JSK d tin istenyan leɛqed, le sponsoring, akked tkebbanit n Condor. Imi tarbaɛt n la JSK d tin i d-isneɛten ttṣawer di tewriqt-ines anda tella la signature gar uselway n terbaɛt n la JSK Ɛacur Cellul akked yimḍebbren n tkebbanit-agi n Condor. Daɣen, Condor d tin ara yilin d le sponsor di terbaɛt n la JSK i useggas n 2023, 2024. Annect-agi d ayen yelhan s waṭas, imi la JSK tuḥwaǧ les sponsors. Daɣen, nekkni nessaram i wakken, akken nwala ass-agi une cérémonie, le sponsoring n Condor di terbaɛt n la JSK, nebɣa daɣen lukan i ɣ-d-sneɛten une cérémonie anda nwali la signature n tkebbanit n ATM Mobilis akked le CSA n terbaɛt n la JSK. Malheureusement, ass-agi, aytmaten, ayen akken i yesɛan azal d ameqqran, c'est bien que l'actionnaire majoritaire asmi d-ikcem la JSK ur t-nwala ara. Lameɛna, le sponsor, mi ara d-yili di la JSK, nettwali une cérémonie annect-ilat, nettwali aṭas n ttṣawer i ɣ-d-tceggiɛ tewriqt n la JSK. Annect-agi ahat d ayen ara yeǧǧen aṭas seg yimferǧen mazal ur uminen ara s tkebbanit-agi n ATM Mobilis, u annect-agi d lḥeqq-nsen. Imi mi ara nwali un sponsor, xedmen-as une cérémonie, actionnaire majoritaire ara yaɣen takebbanit-agi n terbaɛt n la JSK, ulac d acu nwala ar tura. S wakkagi ihi, neǧǧa-ken di liser d talwit, ad wen-nini tanemmirt-nwen.